koma abale dziko lathu ndilomvetsa chisoni kwambiri. Kuona azibambo akuluakulu atumizirana talking points aliyense amene akupita ku Chilima Commission of Inquiry amene akafunsidwa mafunso amuuza kuti ukanene kuti Donia simakhala ndi black box, akuchita kuoneka kuti apangana coach. Zomvetsa chisoni even ame General Jafu, a highly respectable man, nayenso akukapanga koti akuti 1944 Chicago Convention ndikudziko laso yekha mu statement imo akuti yayi military aircraft simakhala ndi black box, komano black box is mandatory. Bwana mukanena kuti black box is mandatory, it means kuti you are mandated to have a black box. Inu nomweso mukunenanso mu statement yomweyo timaiti statement mwanena Mr. Jaff timaiti oxymoron. An oxymoron, Mr. Jaff, is a contradictory of terms. The reason why you are contradicting yourself in the same statement is because you didn't think it through. Mwangozilwa kuti mukayankhe zimenezi. You are protecting your friends. You are protecting General Valentino Piri. You are protecting Danny Kuali. You are protecting the image of the military right now, which is in crisis. Many of them are in the crisis mode for the Malawi Defense Force. Bwana, mwanena statement yol Kuti Convention ya ku Chicago yakale 1944. Donia inapangidwa liti? Donia inapangidwa manufacture liti? Donia ija eni yake Adonia military aircrafts amaika ma black box. Inuyo nomwe mukunena pompo mu statement yomweyo mukuti but it's mandatory. Where do you kuti mandatory? Inyos mukanena kuti yayi koma we are not supposed to have my black box but it's mandatory. Bwana chiticho tigwire chiti. Vuto limene lolo ndimene ndimanena ifeyo kuti tsiku lina lake kumalakwija adani eni adzabwera ndi kuganiza kwa ma army general ngati mene mukayankhulira bwana chonchomo mukuzipanga expose kuti you lack the intelligence. If you can contradict yourself in the same statement yomweyo mukunena kuti military aircraft simakhala ndi black box, mu statement momwemo mukunena so kuti it's mandatory to have a black box in the military aircraft. Bwana mu statement momwemo mukuti tidali ndi emergency transmitting chachani matika ER whatever it is koma simagwira ntchito since 2004 kusonyeza kuti as a military, as the army, you are not responsible for the welfare of the VVIPs that you carry in your aircrafts. Kusonyeza kuti mulindi timaiti jani you are sleeping on the job. Irresponsible military. Malawi army ilibe ma helicopters. Malawi army ilindi ndege zoti zili 40, zilibe ma emergency transmitters, zilibe ma black box, zilibe chani. It means kuti you are running a failed entity. System ya Malawi army ndekuti needs to be checked. Pakali panopa mwazipanga expose kuti Malawi Defense Force nkhondo yati zizitangotulukira Malawi litopangidwa overcome. It means kuti Malawi we are not safe. Mwazipanga contradict kwambiri Mr. Jaff, General Jaff. Mwazipanga contradict kwambiri. Ndimene we are coming to one conclusion. Kuti Saulos Chilimadi anaphedwa ndi anthu a MDF. Because imene mwadzikolera ndale bwana mukupanga koti convention ya 1944. 1944 bwana is probably 70 years ago. Ndege meneyo inapangidwa manufacture it. Ndipo Malawi army inaigwa ndege meneyo liti.
kwakhala ma military conventions angati amene awapanga update system ya military, the rules and regulations of the military. Inu mukuti yayi, and the excuse imene mukupereka mukunena kuti yayi kuti the reason sitimakhala ma black box ndi chifukwa chokuti ndege ikagwa ndekuti ma secrets anu osawagwira awatulukira. Mukuyankhula ndi ndani? Mukuyankhula ndi ana? Mukuyankhula ndi ana? Kumene koko ndi kusaganiza. Take this matter seriously bwana. Mupange reviews mene mwayankhula kumeneko, because mwanamiza mtundu wa Malawi, because you are protecting someone. Mukudzipanga contradict nokha. You are contradicting yourself in the same statement. Mupanga so expose kuti Malawi army is under equipped. It shows kuti Malawi army is under equipped or ill equipped to even defend the country. Madi ndege ija even emergency transmitters sizimagwira ntchito from 204. Mukuitenga ndege ija mukumpasa vice president kuti aziendera. Ino justification yano mukuti achifukwa kuti chilima nayendera wakale ndegeyo ifenso timagwirisa ntchito ndege zomwezo. Ngati ndege mukugwirisa ntchito ili yowonongeka bwana, it means kuti the army is irresponsible. Ndekuti military yathu tsiku lina izapangidwa overcome ndi a very aggressive enemy. I'm not happy watching General Jaff contradicting himself like that. It's embarrassing to watch. And on this one, I feel like you are not capable to be an army general. And I want to call for your resignation. I don't think you can lead that army, Mr. Jaff. General Jaff, I think you have made one mistake. You have exposed the military. You have lied under oath. You are protecting people. You have contradicted yourself in the same statement. And you are quoting a 1944 convention. Really? This is 2026, sir. It's very sad to note. Very sad. It's embarrassing and humiliating.